Dumanlı toyumuz 1 minutlardan keyin başlanadı. Yeah, toymen, showmen, yeah yeah, ol men. Qarşı alınızlar. Arda Qasımxana. Arda Qasımxana be. Arda. Assalamualaikum. Bugün tübletken dolayısınız jinalıp otırğan mına qadır qonaqtar men sabırlı qonaqtar. Mına ardaq qonaqtar men salmaqtı qonaqtar. Özine senbey mamasy men kelgen qonaqtar. Adam jın kep şurtıp balası men kelgen qonaqtar. Bileu kerek sizler. Bir balalarınız iki bolup atır. Sizden beytip qolunuz uzarıp atır. Yeni atanıp atırsız. Bayqaңыз tiliңiz qırıp qalmasın. Yen qazır bar qoy. Sizler kelin surıp atqandan keyin sizlerin köngül küylerinizi köremiz. Darğanның papası qayda degen kезде jından bileis papa üşünüz. Bileis. Baba bilemeseniz kelin namaydı degen söz. Qarasa. Bol bol papa qoy qoy. Ana klubta kay kızga tiserim bilmey biyip jüratın jigiter o kan. Papa onça emes bile almaydı. Вот мама билеп алды. Вот ка мама көрсөт дийдин көрсөт. О, карсылайык. Перед вами кай ауылдан боласың мама? Сұрақ мен қоясыз. Кай ауылдан боласың? Михайловка. Мисс Михайловка. Мисс Астаны. Мисс Мира. Мисс 1945 года. Мама Дархана, кеттік билейік. Ау, кеттік маймаса. Барлық қала құшағын ашқан маған ат бәрі-бәрі тамаша. И, қол қайда! Сүйіпті әр қалам көркіңе таңданам. Ай, сөй-сөй. Дәмесің қара, ене болдың деп, блестящий көйлек киіп алып кәдімгі. Биді ұрып жүрген құдам саламыз. Бұл келінді билетейін деп тұр ғой кәдімгі маңызды. Құда, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Той қуаныш құтты болсын аға. Қыз беретіндердің түрі осындай болатын. Настроение шок кәдімгі. Жындан өтірік күліп дейді. Мына кісі білмеймін әйтеуір, шын күліп жүр ме әйтеуір, мәз болып жүр әйтеуір. Бір нәрсе айтайын тойдың басында. Мына екі кісіге бәрібір. Бүкіл пәленің бәрі мына екеуінен шығады. Осы екеуі тыныш болса, ана екі бала бақытты. Осы екеуі ғұмырын ұзақ қылсын күнайымның, талайын көрген ол деп уайымның. Ал бүгін ет жүрегі елжіреп тұр, бұл да бір бергені деп құдайымның. Қызым деп әрқашан еркеледер, сәлем сал анасына жұбайыңның. Әй жұбайыңның енесі қайда билеп. Білмеймін, өзің білесің қой. Енді мына қазақта домбыраның көріндігі деген болады, иә? Мен қазір қарамаймын, мен қарасам взятка болады, өйткені келістім. Мен қалтама өзіңіз білесіз, патша көңіліңізге байланысты шалбарымның оң қалтасына, білмеймін, кеше бір 15 мың ба беріп отқан, білмеймін, жай жайып отқан ғой. Қалтама өзіңіз білесіз, қанша саласыз. Ставьте купюру в купюроприемник. Дождитесь, пока в поле внесенная сумма появится сумма. Money, money, don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе денег. Шамлы. Эй. Папи, папи, папи. Алып тұршы мұ? Нау қанақ па? Болды ма, точно? Точно, осынша жомартысы ба? Не болды, настроение түсіп қалды ғой? Қарсы алыңыздар. Бүгінгі кештің жүргізушісі. Какао, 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 какао. Какао, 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 какао. Бір келді. Қадірлі меймандар, ақтан сырған басын жайғыз болсаңыздар, керемет кешімізді басай отырайық. Тойдан тарылмаған, қуаныштан арылмаған, құшақтасып көріскен, той думанды бөліскен, аңқаулығы баладай, дархандығы даладай, той десе барын беретін, бестің тойына алтыда жетті келетін, кешкерінде сасымайтын көрімдігім тастайтын құрметті қадірменді алашырды бүгінгі керемет кешімізге, әсем тойымызға қош келдіңіздер. Молодец, тәте. Приз береміз ба? Аман бала тәте, мен приз берген кезде ортаға билеп шығу керек. Келіңіз. Келіңіз, тәте. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Молодец, молодец, тәте. О, жан, бірақ
Şabalarak koyayım, şabalarak. Malum ayı. Sen yoksun, yoksun. Tapamadım seni. Sen yoksun, yoksun. Özlemişsin beni. Ой, иілсеш бірге. Мына корттың қанша баспалдағы бар? Ну, яғни қанша этажы бар? Қанша? 4 этажы бар, молодец. Мына бүгінгі тойда сіздердің айтқан барлық тілектеріңіз қабыл болып, Алла қаласа, Құдай қаласа, Дархан мен Сандуғаштың отбасында 4 ұл болсын. Дархан мен Сандуғаштың отбасында 4 қыз болсын. Дархан мен Сандуғаштың 4 этажды коттеджі болсын. Так, скоро у вас той репетиция. Давай. Давай. Ал кусочек возьми. О, говорит, мен, хол дырлева такая. Ой, так классно, давай. Ты мне скажешь так просто о любви. Ой, мам, айки умара, кадми. Давай нам мерзинный. Болт, мне халк дайн. Мен тамада болам. Мне видеору. Все, болт, той жасай салсаңдар. Все, болт. Рахмет сеган, Арда. Көп-көп рахмет сеган. Уже 2-3 месяца мы с ним все-все обсуждаем. Он мне ган помогает. Рахмет сеган. Женебек жанусы. Аграрный университет. Рахмет сеган. Сүйкімді болсаң шынымен әйелің сүйсін алдымен. Әйеліз қонды бақ қашан, әйелдеп түстік от қасан, әлемнің тілін таппайсың, әйелдің тілін таппасаң. Болмасын әйел назалы, болмасын әйел жазалы, кеудесін қаққан талайдың әйелден болған ажалы. Әйелімің құның өлшінер, Құдайдан кейін сол шебер, бақытты сен де болмайсың. Әйелің сорлы болса керек. Сырыңды соған ашасың, шөліңді соған басасың. Еркектің күні әйелмен, нәсіп күлдәдем, мәңгі жасасын, бір дұғылшы бола қошыңдар.